Það sem við ætlum að skoða í þessu vídeói hvernig við vinnum með vinnubækur í áætlanakerfinu. Vinnubækurnar eru aðgengilega hér undir vinnubók áætlana. Til að stofna vinnubækur þá smellum við hérna á stofna vinnubækur. Veljum fyrst áætlun sem við viljum vinna með. Og ég ætla að vinna með, fyrst ætla að byrja með hérna 2022. Það eru til nokkra mismunandi tegundir vinnubóka. Svo fyrsta heitir deildir. Og þá myndast ein vinnubók fyrir hverja deild. Fjárhagslyklar, þá myndast færslur fyrir alla lyklana eða fyrir marga lykla fyrir mismunandi deildir. Og síðan gildi einnig vali hérna deildarafmörkun og þá koma margar deildir inn í sömu vinnubókina. En almennt fólk að nota bara deildir. Hérna hægt að afmarka á lykla ef það valið fjárhagslyklar hérna í listanum. En annars gerir þessi lyklaafmörkun ekki neitt. Vinnsluvalkostir, það hérna áætlun og færslur, þá koma bara áætlun og færslur. Allir fjárhagslyklar, þá koma allir lyklar, óháð í hvort þeir séu með stöðu í áætlun eða ekki. Aðeins hreyfingar án áætlunar, að þá koma bara þeir lyklar sem eru með hreyfingu á árinu, en enga áætlun. Og svo síðast er síðan áætlun og færslur plus hreyfingar án áætlunar, þannig að það er summan af þessum hérna tveimur númer 1 og 3 og það er það sem ég mæli með að nota. Hérna niðri getið þið síðan valið hvort þið viljið hafa efnahags eða rekstrar deildir og síðan afmarkað hérna deild eða þið afmarkið ekki á neina deild þá stofnar hún á allar rekstrar deildinar. Ef þið veljið efnahag hérna niðri þá þurfið þið að skilgreina hérna hvort þið viljið allar færslur, bara upphafsfærslur eða breytingafærslur. En við spáum ekki því, heldur smellum á í lagi og þá myndast hérna færslubók fyrir þessa deild. Til að gera breytingar á henni þá smellum við hérna á línur. Dálkarnir hérna segja sig kannski að mestu leiti sjálf, hérna upphæð áætlun til grundvallar. Ef fyrir árið sem þið eruð að vinna á í uppsetningunni það er hægt að skilgreina áætlun til grundvallar og þið getið þá verið með til dæmis fyrir ás áætlun eða eitthvað annað í þessum dálki. Staðan er bara staðan og lyklunum eins og hún er í dag. Upphæð áætlunar er áætlunin eins og hún stendur í dag og upphæð þegar stofnað. Oftast ætti þetta að vera sama talan en ef það verður einhver breyting á áætluninni eftir að vinnubókin er stofnuð og þá sjáðu þið breytinguna hér. En þessi tala helst óbreytt. Ef þið lendið því, þá mæli ég með því að henda út vinnubókinni og stofna nýja. Því breytingar upp að þið vinnur út frá þessari hér og þið viljið alltaf vera að vinna með nýjustu tölunar. Ef þið viljið gera breytingu, þá getið þið slegið það hérna inn í breytingar upphæð. Þið getið líka slegið inn bara samtalsbreytt upphæðina. Í samtals og þá breytist breytingar upphæðin í samræmi við það. Hérna getið þið slegið inn skýringar. Það er önnur leið til að gera breytingar á vinnubókum og það er að flytja út í Excel. Það er bæði hægt að gera það hérna innan úr vinnubókinu sjálfri en líka hérna af listanum. Þá getur maður valið ákveðna vinnubækur, smellt hérna á stofna Excel-skjöl. Þá sjáðu þið hérna kemur dagsetning flutt út og inn sjáðu þið að það kemur hérna slóðin á hvar þessi vinnubók vistaðist. Þetta er skilgreint í uppsetningu áætlunar fyrir þetta ár. Ef við kíkjum síðan á bókina, þá getum við gert til dæmis bara aðra breytingu hérna á næstu línu. Excel-skjölin geta verið svolítið brothætt þannig ég mæli alls ekki með því að vera eitthvað að hrófla við uppsetningunni, bæta við dálkum eða henda dálkum. En prófum að vista þetta og smellum síðan á hérna að lesa inn Excel-skjöl verðra vinnubóka. Og ef við opnum aftur bókina þá sjáum við að það er komin hérna inn breytingin.
Þetta getur verið gagnlegt til að senda Excel-skjalið út til eitthvað sem gerir breytingar og fá það tilbaka. En ef þið lendið í vandræðum þegar þið eru að lesa það inn, þá mæli ég með því að þið prófið bara að lesa út aftur og þið gerir breytingarnar á skjalinu án þess að breyta neitt í útlitinu og prófið að lesa inn aftur. Það ætti að virka í flestum tilfellum. Ef ég er sáttur með þessa bók, þá get ég farið hérna í stöðu og breytt stöðunni í tilbúðu til bókunar. Ef að forstöðumenn stofnana eru að vinna í vinnubókum, að þá getur verið gagnlegt að þeir noti til dæmis í vinnslu þegar þeir eru byrjaðar að vinna í bókinni og tilbúðu til bókunar þegar þeir eru búnir. Og síðan þá sá sem hefur umsjón með áætlanagerðinni getur þá bókað þær eftir þörfum. Þið kannski sjáðu þennan breytingadálk hérna, mér langaði bara að sýna ykkur hann að það er hægt að slá inn einhverju breytingu, prósentubreytingu. Hérna undir aðgerðir er breyta öllum færslum ákveðna prósentu. Þannig getum við fengið einhverju prósentudreifingu eða prósentubreytingu á alla bókina. Eða bara ekki neitt. Eða það verður alltaf að vera eitthvað. Þannig þið vitið þá. En nú telji bókina að vera tilbúna, þá bara breyti ég tilbúin til bókunar og hérna get ég þá valið að bóka vinnubók. Nú spyrir eftir við sem að vilja bæta við fjárhagsáætlanir og færslu sem hefur uppruna Excel, já við viljum það. Og þá færum stöðuna bókuð og hverfur úr listanum í leiðinni. En þið getið alltaf komist aftur í vinnubækur sem hafa verið bókaðar með að fara hérna í hreins út uppruna. Og þá eru það er hérna neðst í listanum. Það er líka hægt að bakfæra bók eða vinnubók. Og hún kemur þá bara aftur í listan og þá er aftur hægt að gera breytingar á henni. Það sem ég langaði síðan líka sýn ykkur ef við stofnum nýja en veljum núna mánaðaráætlun. Þið sjá hérna að það er mismunandi típa að þá er uppsetningin á henni talsvert breytt. Að núna er ekki lengur hægt að slá inn hérna breytingar upphæð. Heldur þarf að slá inn breytinguna per mánuð. Og þetta getur verið gagnlegt kannski ekki í sjálfri áætlanum gerðinni heldur þegar þið eru búin með áætlunin og eru að dreifinni. Og þá er þetta besta leiðin til að vera lagfæra dreifingu. Og þetta er eitthvað sem forstöðumenn geta alveg gert sjálfur og þá bara fylgst með því að mismunurinn haldist alltaf í núlli. Og hérna þá hægt að breyta aftur til bókunar og bóka. Viljum já, til í það. Og þá var hún horfin. Fleiri held ég að sé ekki billi, þannig segið þið bara takk fyrir í dag.